ធម្មកតិកាចារសំដែងពធទេសនាក្នុងឱកាសវេលាគ្រានេះហើយលោកម្ចាស់ផុនភក្តីក៏ពុតបរិស័ទញាតញោមបានធ្លាប់ស្ដាប់តាមវិទ្យុទូរទស្សន៍អីហោហែកន្លងមកបានស្គាល់ប្រភពច្បាស់ ថ្ងៃនេះជាសម្ដាងជាឧបនិស្ស័យល្អរបស់ខ្ញុំបកណ្ណាដែលបានជួបលោកម្ចាស់ដើម្បីមានឱកាសបានសម្ដែងពធទេសនាសង្គាយនេក្រេពីនៅក្នុងឱកាសពិធីបុណ្យខួបគម្រប់មួយឆ្នាំដែលនឹងឧទ្ទិសនៅកុសលផលបុណ្យនេះជូនចំពោះដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធសពរបស់បាសកមមញឹម ដែលបានអនិច្ចធម្មលះចាកលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខកន្លងទៅហើយដែលមានភរិយាគឺបាសិកាសណ្ដានមត់ព្រមទាំងកូនចៅមានលោកភីផងនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកភីលីនិងអ្នកស្រីភីលីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីផលសីនានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រ លោកផលសខនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកភីវុធីនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកភីវុធាព្រមទាំងបុត្រលោកយាយយឹងព្រមទាំងបុត្រណាមានសទ្ធាជ្រះថ្លាជាមួយបាសិកាមត់ជាដើមដើម្បីបានចាត់ចែងរៀបចំធ្វើពិធីបុណ្យសង្ឃតាតកណានុបទានខួប គម្រប់មួយឆ្នាំដើម្បីឧទ្ទិសមគ្គផលជូនដល់បដិសន្ធិវិញ្ញាណនៃសពរបស់បាសកមមញឹមដែលបានចែកឋានទៅហើយណាហើយបទធម៌ទេសនាក្នុងថ្ងៃនេះបានជាត្រូវទេសរៀងថ្ងៃបន្តិចតែញាតញោមសូត្រមន្តចប់តាំងម៉ោង 2 ព្រះអង្គនិមន្តមកដល់ក៏មិនលើសផៃគ្នាប្រមាណប៉ុន្តែនៅជាប់ព្រះមហាផលលៈធរូផុនភក្តីនោះនៅកំពង់ចាមឯណានោះមករោងទៀតអញ្ចឹងចេញពីនឹងទៅលោកប្រញាប់ទៅកំពង់ចាមដូច្នេះមិនបាច់សួរឆ្លើយថាព្រមទេមិនព្រមអីអនុភេមហាទេអីទេតែឡើងក្រែងអញ្ចឹងដឹងតែទេហើយញោមហ្នឹងហើយដឹងតែលោកព្រមទេបើមិនព្រមទេក៏មិនមានទៅមកតាំងពីវត្តបទុមណាមកដល់នេះទេហ្នឹងស្ទះផ្លូវផងអីផង ហើយអាត្មានឹងក៏ត្រូវមានដំណើរទៀតនឹងអញ្ចឹងកុំឲ្យវែងឆ្ងាយមិនបាច់តែងតាំងខនិកនាមសួរថាព្រមក្តីមិនព្រមក្តីមិនបាច់ទេតិចទៀតសួរត្បងឲ្យលោកឆ្លើយខណៈអាត្មាជាព្រះមហាទេនឹងឯងមាននីតិជាអ្នកចោតសួរនៅសំណួរផ្សេងផ្សេងហើយប្រគិនព្រះអង្គផុនភក្តីជាអនុទ្ធេជាអ្នកឆ្លើយ នៅបញ្ហាកម្មផ្សេងផ្សេងរបស់ខ្ញុំប្រកាសថ្មហើយរឿងទេមុនទេក្រោយហ្នឹងអាត្មាជាមួយលោកទឹមផ្្លាត់ថ្ងៃមុនណែទៅកម្មវិធីខួបកំណើតកូនគេនៅតឡោកបែកនេះហើយអាត្មាទេមុនដល់ពេលទេមុនចប់ទៅអាត្មាបញ្ញាប់មកវត្តវិញ ហើយបើមីក្រូអាត្មាហើយដល់អាត្មាយកមីក្រូមកលោកវត្តអីទេអញ្ចឹងឲ្យលោកខ្ចីទេសិនដល់ឥឡូវបាត់មីក្រូទល់ថ្ងៃហ្នឹងអត់តាំងឃើញខ្ញុំឲ្យវិញហ្នឹងអនុទ្ធេអង្គហ្នឹងខ្ញុំមើលមុខបាត់មីក្រូអាត្មា
Nâng ai, mình chẳng là rương tê, môn tê cao ấy nâng át ấy, lời ngay ní át ấy. Nâng ai xua chá lao ấy. Mà chọp chọp ọc nét tơ tơ ọc nét vong vô bát mê kro mà chá bôn tên. Nâng ai, thầy thàn chẳng mến thàn đốt thê ấy nè, luộch mê kro ấy át ấy. Nâng ai, khẩn là phải chạy tha tê, mà đong môn đong khối nâng chờ là plik bàn mê kro. Thầy ngay môn là thầm áp bát bàn mê kro muối, đòi xa tê môn tê cao ấy nâng. Mình chẳng thầy ní, chìa cùng rục khuôn, mà chạm. Miền ba sĩ ca sẵn đăng mốt để trời chìa phẹt đầy dìa trời chìa mặt đai này krong krua xa ni hãy bàn phụ bón chun xoa mấy cử ba sọ mòm nhấm để bán chạy thán chạ lục ni tạc căn lục khẳng bục hai hết đội mặt đách bàn chìa nẹ căn và phút sạc sàn đơn sọc dương ni châu chất phụ bón khuốc mà chnam phi chnam đăng ta ở biển biên đây sẽ cái đây dạng ná xông bà hẳn đập thêm ôn mê ta bành chạc nơi khlâm sàn đi phong xông mà đọc tình yên đi môn này chịp bật thông khi nhóm bà cả nam chạc xông lưu cầm bóng cầu anh chê lì cổ rục nâng mắt xa ca cho bộ bà bà chung bày này bà trai rọt cư bột tà rọt mùi thông mà rọt mùi nâng xong khá rọt mùi đôi sẽ cái đây kìa vẹt chết là đọc quân bộ ở đồng đồng bà xa mà đòi chì vật xông mắt xa ca bà gồng cung cho bộ bà ông bà cừu chà tê ca vọt phân nít xâm lì bà chì kà nạ thân nạ kê tì yô សម្មាសការក្រាត់ផ្ដល់គុំកណៈគុណចៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងក្រៅប្រទេសជាពិសេសសូមចម្រើនពរចំពោះម្ចាស់ដើមទានប្រធានអ្នកដើមបន្តតស្សវចនាហង្សធ្វាមហាធេរៈក្រោយពីបានសម្ដាប់ធេរៈដេការបស់ប្រគុណចៈព្រះមហាថៃបងម្ដងនឹងចោទសួរអំពីអត្តន័យនៃពិធីបុណ្យខួបហើយញាតិញោមធ្វើបុណ្យខួបបញ្ចូលចិត្តធ្វើបុណ្យគម្រប់ខួប 7 ថ្ងៃឬក៏ហៅថា7ថ្ងៃ7ថ្ងៃនឹងមានថ្ងៃណាមួយសម្រាប់កំណត់ដឹងថាថ្ងៃហ្នឹងគម្រប់មួយសប្តាហ៍ថ្ងៃណាហ៎ហ្នឹងថ្ងៃសៅរ៍ផងអាទិត្យផងតែមួយថ្ងៃទេផងណាគឺថ្ងៃអាទិត្យផងថ្ងៃអាទិត្យមួយថ្ងៃហ្នឹងយើងកំណត់ថាថ្ងៃនេះគម្រប់មួយសប្តាហ៍ហើយណាមួយខែ31ថ្ងៃឬ28 9ថ្ងៃ ឬ36ថ្ងៃទៅតាមខែខ្លះអញ្ចឹងមានមួយថ្ងៃក្នុងចំណោម25 9ថ្ងៃឬ36ថ្ងៃនោះមានមួយថ្ងៃចុងក្រោយគេសម្រាប់កំណត់ដឹងថាថ្ងៃនេះគម្រប់មួយខែហើយមួយឆ្នាំ2ដល់ខែ365ថ្ងៃមានមួយថ្ងៃចុងក្រោយសម្រាប់កំណត់ដឹងថាថ្ងៃនេះគម្រប់មួយឆ្នាំហើយយ៉ាងណាមិញអត្តន័យនៃពិធីបុណ្យខួបយើងរំលឹកដល់កាលឧទាហរណ៍ថាអ្នកម្ដាយលោកស្លាប់ថ្ងៃអាទិត្យសប្តាហ៍មុន ឥឡូវថ្ងៃអាទិត្យសប្តាហ៍នេះយើងកំណត់ដឹងថាគម្រប់ខួបអ្នកម្ដាយលោកស្លាប់អស់រយៈកាល1សប្តាហ៍ហើយ7ថ្ងៃហើយក៏គម្រប់ខួប100ថ្ងៃយើងរាប់ពីថ្ងៃដែលគាត់ស្លាប់មកកំណត់មកថ្ងៃចុងក្រោយវិលមកដល់ថ្ងៃស្លាប់នឹងវិញយើងកំណត់ថាគម្រប់ខួប100ថ្ងៃហើយក៏អញ្ចឹងអត្តន័យនៃខួបគឺណាជាពាក្យគម្រប់រំលឹកនឹកឃើញដល់ថ្ងៃណាវិលត្រឡប់មកដល់ថ្ងៃនឹងវិញ ណាអត្តន័យនៃខួបដូចអាត្មាបញ្ជាក់ខាងដើមមិញអញ្ចឹងញាតិញោមអាចយល់បានណាតែក្នុងន័យបន់កុសលគឺជាថ្ងៃដែលយើងត្រូវរំលឹកនឹកឃើញគុណអ្នកម្ដាយនឹកឃើញគុណរបស់លោកឪពុកណាដែលលោកបានអនិច្ចកម្មពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកកមុកអស់រយៈកាលយូរក្រៃឆាប់ក្តីណាគម្រប់មួយឆ្នាំក្តី2ឆ្នាំក្តី100ថ្ងៃក្តីហ្នឹងគឺយើងកំណត់ដឹងជាការរំលឹកគុណគាត់នៅក្នុងថ្ងៃនេះនឹកដល់កាលអ្នកម្ដាយដែលលោកអនិច្ច
mà vinh, xâm rạp cầm nọt đang cùng rục.
đôi ngày khai năm mà mình chẳng miên một ngày xong rồi cầm đọt đăng đặt ngày đi cầm rộp cái hiên do má bà mua cái tháp bòn đẹp tẻ mua cái tháp bòn lỗ ở chân tụng đập tẻ bòn đang tao chạm ngày na nè mạnh mạnh chạm bòn tê từ lâu tao bờ thà đang chia là bỏ phong chạm do tập kinh phong phong cái tụng đập tẻ cái tao còn nam bên tao do tao qua tao sấy lại mày cổ mày chăn cờ nữa nói gì nữa ừ bữa đang chăn cờ gì do tao phong nhưng à chân bản năng hay chọn tao rồi các bạn mày cổ tao lấp tao lại tẻ khu cầm nợ cái bánh chọc xong rồi tao niệm môn nè xả thụ kiên po anh đột thề đò miền bồn nẹ bàn chay mau pì rô cù chỉ tì đạp bàn hai đường khu cùng rục nắng cư đầm bay cầm non ngày muối về lề muối để dương bán tăng tục cầm non tục tha ca bị bay rồi hốc sập ram ngày muốn nè cả lon tới nâng cực ngày ní cứ chịt ngày đai ở phục dương slap bà sợ nhầm nâng chịt ngày đai xoa mây dương slap chân tư cầm nọt đận chấn đôi anh đột thề bạc bọ xài chấn hình nhiệt dung của vô lái chấn nè bà mì cổ thma nâng lục ọt vô thì nâng tẹo bọn kì nâng à chăm thma tẹo tôm tâm chạc bọn kì chân đức đông chân tích tích đai thầy phẹt ở đây thì chăng bán ít bà mì cổ ấy mùi nâng ta lấy lục thả ẩn nè sở rốc sạch đây mà vinh cần tại chân có phạm giá cả cho mỗi lục mà chắc hàng đàm và nắng âm phì rương tiện tinh đừng bành hà cắm nhận nhôm lục lục sẵn đây mình vô lên nè mà chân nam nâng cư cùng rục một chân nè lục thả nâng kìm viên cầm nót và đôi kỳ họp ở tất chân kia bột và hoa sọc xa ở tất vinh khủng bờ ngay à mực cơ xe bốc miệng và con trai thì xa chia hạt sát xa ra phót đọc bọt ở xoay cả đất đó cả đất khai đọc bì vinh rứ có bị đáng kỳ họp cả đất mực cơ xe đó là lấy mai cắt vô thấm mực cơ xe khai tìm mùi chẳng mà đó cả đất khai đọc bì dương cầm nọt chẳng đôi bì ní khuôn ní vô chung mà chẳng nắm chẳng ba sợ nhấm slap mà chẳng nắm hả nhu mà chẳng nắm hả nà con ảnh đây chả thăm mà chẳng nắm mà chân nam cốt đích đôi tâm thay thay đằng sau hay là lấy đo khu mà chân nam cất tay mà chân nam lươn ra nhiệt nhôm nâng ngay mình can tài thống nhôm can tài cha tài ruộng cây plat cha slap bên đây sợ bay đừng vây mình chơi sau phía plek cất chở ria do chia chấm đấy đừng miên ngày muối slap chập phục mấy bon cái đấy bạc cái đấy cam nhẹ chặt chay nhé cam nhẹ chặt chay ngày nào muối đừng slap chập do cầm nào thay cái ta nhầm slap ô tê hoa thanh nhiệt nhôm khá tâm phai phẩm bốn nam tấn châu cao sơ với khu mà nam ta nhầm hay nhiệt nhôm na sai phẩm bốn nam tấn châu hà sơ phai chà từ hai bần đẹp bần lụ xó và tiên thì xê luôn đẹp tầng ọc đi nơi không hổng đi priệp đô chỉ sạc chờ tung bên qua lương hai dạ mẹ phụ để xa phê chạm bởi đó chỉ dùng mà đây tiết sao có nâng bởi cắt khất chết mà đo nẹ đài thế nhé ấy mình mau chết bờ sợ có sơ nê có ngờ ngất từ chịa có thôn minh có bạ bay có chuông khluôn có nhoa chương có chư chứ kết có chốc nâng dùng mà đây mong cô ý chết mình chẳng nhận nhung hay đôi chả thma đôi phở ăn phòn phẹt ở đây ấy dùng mà đây à toàn mà chết đấy là chẳng ai bị khí nế tại nhôm nhôm mà chết men tên bồ ra ăn đâu tha ngay chế ấy chết lấy ấy mà buồn cả lại ấy nhiệt nhôm khá mà ông tâm bay ấy nhiệt nhôm khá mà ông buồn ấy nhiệt nhôm khá pram ấy tiếp men tên đời cha son ấy giờ mà ông buồn cả lại ấy chẳng pram ấy nhé nè nghe men tên vào cây ấy ban nâng nè nơi sẽ em phơ tập phi để ấy nâng mến từ khmer ấy tiết nâng ấy giờ buồn cả lại ở ấy bầm chân mình kẹo bàn ta
nơi ta thoa đấy nụ thế từ mong đọc lại đấy nơi tràn vấn đề bà hết ngày nay ta mình xuống bên về ăn lỗ mong đọc lại nắng à bên bà phụ mai buôn bán lấy cho anh tôi mong phải em chẳng biết khác mình làm muôn cha chẳng đấy về tiền nơi không sang kha được thoa đi chẳng đang bay nức rồi lực từ đâu bà con cứ dịch đây lỗ rồi bà lục nẹt miền con cứ lục ở phục để bàn chạy than tới bà sợ nhầm nâng còn chạy công cửa xa bàn phụ bọn tệ khả năng lúc bởi tiên chung được không phê nâng ta miên át thần đây không xa dàng ná này bọn nâng đang bay phải chút mẹ phòng nâng ở bàn đó là bà sợ nhầm nâng tìm mùi thì phí con chạy nức là lực hơi nơi phụ côn cư sạch ở đây là o là bà hồi phụng chấn ta bàn mẹ phòng dàng ná mà đó là con chạy bà sợ đây nhạc phụ bọn đi bình xông ảnh đốt thê phốn nẹ mẹ ta bỏ sợi bằng hai sạch ở đây sở rộng đây tình đắng ở khu nhóm gần nà mà chắc cơ đôi chìa phút bò đi sát bàn chìa phóng xông ả rạp thần niên đi mùn âm phò này là gì thầy mở tầm mốc đồ chu chu đó lắm nhâm thế nhớ đừng đừng ngồi á mong phần nắng phong pin là ngồi bờ tà tà lùi kế thọp đầy đầy thằng ấy thọp nết thật xà thọp sấy chứ chơi thọp mọt mình chẳng nghe gì thọp sạp đạp à vậy nào à lấy dương châu cô thoa dương này đẹp đẹp hà thai lục chập lược lau mồng mình đi nè tham à xa phải chạy rồi nhiệt nhiều bỏ thà đầm na chỉ vật bao dương đi viêm mình trở lọc thời cầu từ về che từ từ một hồi ông bà ma bịp hạ bay đôi chỉ bịp hạ tết đại vừa rẽ mò hơi hôm nay nhà dục phẩm bảy chín năm ông bà ma đã đôi mông phẩm bảy bực nè ở dục phẩm bảy chín năm đôi mông phẩm bảy nè ở dục hà sập chín năm rồi cả sam sập chín năm đôi mông pi tận đỏ đòn nè hà sập chín năm đôi mông prám nè học sập chín năm đôi mông của mũi nè chập sập chín năm đôi mông của bảy là nè bảy sấp nè lệch bạt nè sợ mày đi ở hai trăm bảy vừa ở bàn lược bảy tê tê gồm sau miền tây dù dù miền mũi nè lược bảy nè hay lươn nhau quân lươn hãy đôi bè mà thay lục bị chẹt chân mà sa bị chẹt pê khắc mân cẩm nọ tha mau pram ban về lệch mau của mũi ban về lệch vừa tiêng tê chuồn cá tâm tầm mau của pel prực chuồn cá cần là rẽ máu nè mê chứ vừa rót liêng vừa bằng ao và po mau vừa trao tất là ngất chân tăng về màu và là hô tôi khi nên màu pram của môi đừng nghĩ tự mình còn nâng chân nè giang nam mấy sang kha là thọ bao dướng và tiếng về tiếng nè đừng sợ cây slap tai mình tiếng đừng phi về lì tiếng thì sang kha đi mình tiếng toàn cầm nát phi về lì mình răng mòm thì chỉ vật bao dướng đi chẳng bàn lộ tha sang kha là thọ tầng lái ôp má phim hạ bay đôi chỉ đào chê ro khâm admin tàu cho bọ bao nè bọ mà lạnh mà bọ bị lạnh mà vừa rê từ cá bọ bị cá vừa rê từ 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 lạnh bọ bị chướng vừa rê mà thà bầu còn vừa ăn răng mòm rồi khâm mình miên đầm nào chỉ vật bao dương đi nhập vào bật tấu à say được xa cắm chi của sáu là ngã của sáu chỉ nẹt cầm nọ để tham gia bị chuyện thà đội nộp nông sập hơi tham ấy tham ta xây hơi thà dương cục khné con này chỉ tua sầm đầy thì rí anh nè này pon sạch ở đường ở dương sầm đáy ở dương đào tu rồi ngay nó ở dây đào tu chỉ sọc chỉ tục dùng là sập bay sao chỉ nhâm chua prot miên cro là o cọ so mau cloud bẩn đất nắng là pru hà say cắm chỉ nè này pon nè cắm cái này pon ở dương mà đào lâu đang khóc khóc bị khnì dây khắc bị môn mau dương sần sao mà tu cái cái ai mà đào tu cái ở lâu nâng nè sần xong thì môn mau mình sâu là ó chạy vừa bọn ao tiếng cái ơi mà đào tu à cò và bạn về tình yêu smom gì cho tập bọn liên lực đây xong tiên tam sẽ giáp đẹp nè để tây đôi dương khơi rõ ngày nằng nè để cái sần xong sẽ đây là ó ban trơn cái nịp bôn thì môn mau ban là ó nè cao mọc liếm cái tập cao không tập câu câu để dỗ rọt tây của bạn để dỗ rọt tây tê rọt tây rọt tây tập câu ai đâm ốc nhà liếm đây sờ lòng đây phục liềm cái nhất nè chẳng à say cam cái nịp bôn để dương đào tu khóc khóc vì thế đôi sạch ở rương đại nè này pon cái rương đại này pon hái cái chư rư tu ai đại chư rư tu ai dương cột cái này mà nè chọn đào tu tu là khâu ăn miền na tu là khâu tu rương ăn miền nè chọn đào tu ở cọ thôi mà nè lược lang chọn cả đào tu ai nữa mẹ đây dây nhôm nè thân nhiệt ăn miền nè chọn đào tu ăn nè cái chất chỉ mọc cả tháp ở ngay cả nai chọn đào tu ai vừa dây dây đôi cái này cả nai chọn tập cao câu này dụ rồi tay cao tập câu ai để đâm tập câu ọc nhà chọn tập cao câu sai vẫn khởi này chọn về mình bán nè nè này pon này kề rơ mơ mốc bởi mốc dây dây mốc đôi nè dịp hán này chọn tập đào tu dây sáu cái mình ao đào tu cá bồi mình say dương đôi dịp hán cái đặt tôi dịp hán nơi
nè nẹt khắc mộc đôi cháu cái ao đào tua cháu tàu ồ nẹt khắc mộc mộc nó vừa xong vừa slow cái đào tàu lại slow lại xong chân tàu thấy à say nẹt này phun rưa ngay dương ấp ai to ba bàn tì ồ nè cái ao dương đào tua ấy dương tàu đào tua nó đầm bay rốt đầm bay chỉ chậm chỉ vật bàn to giang nam mình dương mà tàu tua sau pha là lâu ní còn dương ấp ai to ba đừng cầm cầm lăng cầm đừng bàn đài tất cả na hai đôi dương sần sầm màu giang ná trâu màu tàu tua là lâu nâng đôi khi ឥឡូវនឹងដូចគ្នាមកបញ្ជាក់រឿងនេះបន្តិចដើម្បីបានគោធទៅណាសម្រាប់យកទៅចាក់ខ្សែហើយចាំចូលបនយើងពួកបនយើងណាវិទិសរាល់ថ្ងៃហើយអូឥឡូវដំណើរជីវិតរបស់យើងនឹងវារត់ទៅហើយណាវាឆ្វាក់ចងឆ្វាក់យើងទៅហើយណាទៀងយើងគ្រប់គ្នាទៅហើយណាមានជាតិហើយរត់ទៅរកជារីហើយណាផុតពីជារីនឹងរត់ទៅរកមរណៈគឺសក្តិបែកបាក់ប្រត់ប្រាស់នារីទៅហើយនឹងរៀបនឹងស្លាប់ទៅហើយរៀបនឹងផុតអនុត់ទៅហើយ tại sao ao chỉ ria nó vừa nòm tàu cháo chỉ ria nó đôi chỉ cháo lùi dương mà đong tịch phần dương ở đây mơ khơi tô chỉ ria sao nè chỉ ria nó đôi chỉ cháo bỏ trăm khoa mơ đẹp dương bỏ nè ao tập bà hát anh tách lùi nè lùi nó bỏ lùi ngay khắc lùi bao tật ngay khắc lùi chan sạc ngay khắc lùi tu rồi to ngay khắc lùi khao ngay khắc lùi ao ngay khắc lùi lôi ngay khắc lùi nè lùi lục giang nam mình chỉ ria nó lùi dương rồi ngay thì dương ở đây đang khốn lùi dây khla lùi dây khla chỉ ria cái lùi sáu bảy tàu bị môn sáu bảy rồi luôn à lâu nít sáu bảy cho chúa nhá bỏ bị âm của mũi rồi mập vô lê bị âm đây căng và liếp cô liếp bật lại và lùi sáu bảy mũi bạt nhôm khla cái lùi sọ tàu sáu bảy vừa lâu thay toàn ban lõ vừa nở luôn tàu ở dụng chết sáu bảy sáu bảy nở dương ở luôn thân đẹp nông pin khla và ban lê ban ai rùm xong khi nè phong tàu thay toàn ban lõ tàu cà phê ban lõ tàu kia toàn vô sáu bảy ban kia vô sọ nè nè sọ nó sọ chỉ phun đôi dây dây nó mỏi mà nè hay đò sọ men ten đâu liếp rồi lên nè liếp bật sọ là nghĩ liếp là nghĩ sọ bật anh được chưa liếp nó cố nát đùi bảy trăm nhau năm sọ anh kia đấy cò ly nhà mỏ cùng ao và ba đó ấy cái thằng ơi vậy lẹ bàn lo nó cò sọ cò ấy bàn anh lẹ hay anh men là tục thế anh men là chọp chỉ bẹ thế và công ao tao công là chưa liếp công ấy trăm tao cò cho nó sụp thì mà tao sai sai rồi ngõm mẹ nói dây anh lẹ ấy phần chân ấy bỏ chân liệp bỏ nè co li mà mình dây dây dương này thế na đây nó thế mà tia ho thế bỏ nè lùi dây dương cứ cọt là sao bao sật nè đau sực đây tròn mọc miên sực đây chẹt lá và tham ai trong phải chẹt thành đẹp lá nè mình mệt óc sực đây cho chụp bẹ óc sực đây bạc can mòn chụp bùa ta đừng tiêu bùm nghe tê không bị say chụp bột thạch chun này lực lên cho bẹ đây bạc cồn lực lên cho bẹ yêu kiều bị cho lực lên cho bẹ rồi hân bạn nói chỉ vật thôi chôn từng nhôm ta tham ăn sờ lạnh đôi khi này từng ọc bạc can mòn đôi khi này từng ọc chỉ bỏ ăn ta nên vừa con là tách anh chưa ăn phần nặng à bỏ nẹt khắc cái lùi sợ bỏ nẹt khắc cái lùi sợ bay nẹt khắc cái lùi sợ cái chia vừa thọ ta sập lứ thăng lên sập lứ nẹt khắc cái lùi nè vừa thọ ta mơ khơi lá thèm pi bị lỡ mơ lên chọn khơi nẹt khắc cái lùi mình bỏ nặng à nẹt khắc cái lùi này lùi nô lùi cổ bẹt lùi cổ viên ai ta bà hai ấy cái do năng tăng bậc ca pi ăn bàn rừng mòn là nè mình sau do chặt tục đã ban lọ rứa muối cỏ lâu đang tục đã chục do chặt tục đã cà phê lọ men phần hai thì môn mà dương sần sầm mặt lọ bỏ nè ở tia ho ta đôi trọ sầm bạt dương không cà phê lọ giang na cả đói phần này pê khác nè cam thì môn người tao hơi phò lõi tục bay chỉ cây châu lùi bán phlom vô rồi mà bỏ bộ cam nó vừa cầm lăng cam nó vừa khăng bỏ châu phlom vô châu châu tên mà đó nè do trọ đang từ to để bán được sao cầm lăng cam thì môn vừa khăng dương chỉ bẹt cây màu giang nam bánh bay chỉ bắn đi sọc cặp hiệp nẹt lắc không thay đó bỏ sập bay cả đôi sọc cặp hiệp lâu cay lâu chết ấy khom ô nẹt miên lôi khắc bỏ khởi là chưa các bạn tay nó có tàu sọc cây chỉ yon học tập vấn đề sọc cặp hiệp tay phần tuột thay giang na cả đôi pê khắc cam nó vừa khăng bỏ thì môn sần sầm hai mình lọ nà dụ mặt ban của man phong đại cho tàu môn dương bỏ tịch chư này tịch chư này tịch rộp này rộp riêng tịch rộp nó rộp riêng à sai để sa hai vì môn sần sầm về mình lọ nãy chân vừa rung xong khi này tàng phải chập bàn đang ở tây tạng nó trục xong khi này phải chập bàn đang prang cà pia hái pha là pia tây tạng mà lọ tiền chân là lâu nấy dương đăng thả nà dương rộp đâu sập ngay ở sai để sa hai để dương sần sầm thì môn mà pra là lâu nắng rung xong đang hai là lâu nắng chân dương không prang sản xăm con nó đầm lây ở lâu nè sản xăm con nó đầm lây nay sẽ đây là lâu nè ở bàn chờ hai đăng thay chỉ riêng nó cặp bông tận lùi dương hái nè cặp bông tận nằm từ hái nè dương cua qua bay không răng sản xăm con nó đầm lây nay sẽ đây là nó từ ở bàn môn và môn ạ của sao sản xăm của sao nó lại bàn chờ chuyện ạ của sao
ណាហើយថ្ងៃហ្នឹងកាន់តែជ្រេរៀបនឹងលិចយើងកាន់តែសប្រឹងឲ្យហាតសង្វាតរូតរះជាយាមសន្សំគុណតម្លៃនៃសក្តិល្អឲ្យបានលឿនឲ្យបានឆាប់ឲ្យបានច្រើនបោះព្យាយាមសន្សំមកហើយណាកាន់តែគៀកកាន់តែប្រឹងសន្សំកាន់តែឈើកាន់តែប្រឹងសសៀតរកសក្តិល្អសសៀតរកវត្តកុំកាន់តែឈើកាន់តែតោញរកកន្លែងបោះណាយាយខ្លះក៏ថាដឹកគុណហើយកណាមួយឆ្នាំនេះគ្មានបានទៅសុំសិលស្ដាប់ហើយគេទេចកេះកណាវាធ្វើຕົកឈឺអូយឈឺឈឺរហ
tham tàu vật và mua cho chư là hốt dương căn ta chư cái căn ta ao sảnh nhà ta chư căn ta chớn cái ao sảnh nhà căn ta thọ ấy vậy căn ta chư cái ao sảnh nhà thọ ấy nè ta xia ta đó sẽ cái này làm chân cái ao sảnh nhà dương dương cua miên sẽ tệ xăm phải chơi nhá rồi lật đăng luôn dương ta anh căn ta chư ấy chân anh mình cua năn đâu tầm rôn tê căn ta chư căn ta chớn anh căn ta xia ta họ quát ta xa lọ tiên nó phiêu vào nía ta đó sẽ cái này là một căn là chư ai cài nên phải trộn trộn mai riệp đừng bắt chào lại ông mà đôi chỉ phục viên con phục viên mà tố nào về bắt chào anh xa về chờ anh phần hai bắt nó về lên trong cho lên trong ba hai là mong cua xóm cua đừng bắt chào đó là phục viên thay mà phạt mà đòi ngay là giang nam mấy người dùng riệp đừng bắt rụp chặt đi chào lại riệp đừng ban rụp thay mà tiền hai chẳng đầm bay ban rụp thay đầm bay ban phục viên thay tờ dưỡng không răng sần sầm lưỡi sần sầm cắt đầm bay tật đâu do phổ biến thay do một phái của tỏ tiền giang nam minh dương riệp được bọc rụp chắc đầm bay ban rụp thay trâu tay sần sầm bon của sao đầm bay ban rụp thay một phái của tỏ tiền nè nên chẳng ai men hai chân tôi nhiệt nhau cho chụp bẹt không chiết cầm nào cả mau non mà miên ca chư chặt chư slap vân vân tôi là một cho chụp bẹt không vọt đại năng tế phần áo dài chưa vật thoại chuẩn nè na tờ ro bẹt là hòn nè na tờ trạc đăng khơi liêm liêm lúc không phải chụp bàn là chiết này nè à sai lỡ bạn thì sai để dương sầm sầm bật tịnh mà đo tịnh đo để dương trăng tật liêng chẳng nè sầm sầm sẽ đây là này mình ai sầm sầm mà chiết gọi trạc đăng tay mà đo rồi mình nghi tê nè ba đầm mây sam sắp dương sầm sầm mẹ mà chiết cục tê tiền tiền là ba đầm mây này cả mẹ pa nhà về dạ thật than mê ta pê kha dương ngắt ai sầm sầm mà chiết ở cục bàn tê tuột bay chỉ dương đau trâu lâu ta mẹ tiền phải bay nâng cả đau tại ba đầm mây tầng sam sắp dương lâu mình toàn ban đồng pinh mà ha bo để chạm pram chạm để giao bay dương lâu mình toàn ban thứ tụ bay chỉ dương đau tập lâu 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 cả đôi nè co vì mình nghĩ rằng đo cả lại đại pro dương ở ban đồng pinh chiều bạn để xài đổi tiền ho thì dương không răng riêng nè ở riêng bị cào ông tao tế sâu lôi khủ cái lâu ở đo thằng ti đập pi đúng không ban đo men thằng ti đập pi nè có smile được dương đau lâu trâu tam mẹ tam còn bay nước dương đau lâu trâu bị chạm đo men bắt đầu bật sân chỉ dương ở ban sầm sầm cứ chiều bạn để xài bị cào ông tao tụ bay đo thằng ti đập pi còn đang tàu từ xài đài bảo với ở ban co lại giang nam mình nè quay đợt mai trong phải chạy sập một vấn thà nè dương trong tập can ti rồi lột tục năng mềm mà chia tê nè sầm đai chẳng mẹ là dương cho chụp bẹ nọc nòng chiết năng tế phần còn là ta áo bờ dương và toàn bàn trạc đằng từ đáy dương không răng để xa đầm lái pu mà nung nê ở ban mà nung năng to từ tiệt ban cầm nào thay và to từ tiệt đầm bay ban cầm nào thay không răng sần sầm côn là đầm lái này sực đây ló miền tiên miền xa là miền phiêu ở nia cột khả nạn chật nãy dễ sầm ạ nó mù từ nia châu bon của sao dương ở đây từ tây từ xì ở cái lại chọc nhà bon của sao dương đại phàm hà thái lục phải chẹt thá ao phải chẹt nhiệt nhôm thả ta bon của sao ngày nâng để con chào thưa từ nâng ạ vừa ban bon ban của sao đo mi đa bay đa nó sầm hai phao mà bên những mạch khác là bay lược tập chất con chào nâng ba sờ bài chất nó non ca thưa bon ngày nâng để quạt không răng lẹ thôn thiên trao và sầm bát bọc quạt rọp rồi rọp quan là thưa bon ngày nâng ta vừa sầm hai phao là mạch thưa ta vừa ban phao giang mạch đo mi đa bay đa bọc quạt miền ông bà sọ mòm nhâm chỉ và thiên để lâu ban ở đây chỉ cam cái lục này ta cần phải lục không một từ cái này nâng công vô chỉ lắm nó vậy nè nè thưa ở đó nâng vừa miên ta hai bay để đem hà thái cỏ sa tê và song phục của ông xem xem tiết cỏ sa tê của tê nhật nhọp nè thưa bọn ở đó nẹt sập nó và to giống nhau chỉ môi nẹt miên sao thưa chỉ môi nẹt miên sao hái và to là dướng bằng bênh bọn của sao nặc lắc chỉ pop pop ca đây chôn bọn dướng được to nè và kên được to nặc được to chỉ bị xét chỉ nói ti bay nó và to thì nẹt sập ta nâng tre o là một tình nghĩa ta tôi dọc bọn đồng phò vừa mình khóc ấy đừng dương nè đuột bay mà chan do từ chun nẹm mà đái sầm lo mà chan do từ chun nẹm mà đái đuột đạn đầu mộc năng hay phải tao mã anh chơi vì sai giờ mà đo đầu mộc năng hay phần mạng ngày năng ở clean của ở đất khơi chọn bay năng so chọn côn thì do mà đạn đầu mộc năng cả đó và ai vì clean ở hậu
nè tục chào nâng nâng tư sma nâng bọn của xoay là dương bởi chung tờ đó là hai bắt đầu quát trên oa nè mô tình yêu tựa dọc bọn nó có vừa ở bàn đó nè đôi bài đặt đó là một bọn bọn mình khó có chạy được cái này toàn là gì nè nâng về chân bắt đầu tao là miên hai thằng đau nâng phong bàn bật ai bàn tựa tuôn bài nâng hai thằng đám cứ dương tàu nằm tàu xa lo bàn quạt bàn tựa tuôn bài nâng hay do tao đặt đó là một quạt phòng giang nà mấy đầm bay bàn bọn của xoay bởi chung tờ nẹ mà đài lộ phúc với tao là miên hai cứ cả thơ đôi ngày nâng rưu bê khẳng cao cái đấy bê khẳng một cái đấy rưu cờ rút hiếp xem thì nâng đầm bay một bên bọn của xoay tức đầm bay bàn bọn của xoay nó bởi chung tờ lộ hãy công trở lâm trong đi công trở lâm tham ở bốc cả ná ca quát nâu rô tì hò lực tàm mòm nhấm ca quát nâu rô bốc cả ná cho chất kho các bào trây tì hò nế vô tì hò nè cho chất kho các bào trây rưu lực dây khlát cho chất cha mà su tì hò chẳng vô nè dây khlát cho chất cha mà su nhôn khlát cho chất kho các bào trây và ta ta còn cho chất kho các bào trây vô đôi nhôn vô mai ngọt vô nhôn con chào từ lên mà đo nâng nè mạch vô ấy tôi chờn thế ban kho các bào trây chỗ loan tẹp môi tẹp pia từ sờ cô này chăng anh nha họ vào thấy không nè sạch nhưng sâu má này chỗ các bà nó sẽ chăng anh nha chết ta khoát chỗ chân kho các bà thấy con đã pê mà đây là phục slap tấu là phục năng slap tấu nè còn vô tập bón bỏ thưa ở mách bàn chân của lô tê sna tập đại ấy bàn năng và kên ấy bàn năng ao ấy bàn năng từ bón bàn bón từ ba bàn ba chân âu cái này cho chặt các ba thấy lưu dây clan nấc vào đây sờ lanh vào đây con clan nấc ở bốc sờ lanh ở bốc mạch nam tôn mạch nam tàu quạt sam sai sập sá ở đây khơi dây vua say kéo bị kho các ba thấy do tập hợp các ba thấy thằng ấy các ba thấy ngày sau các ba thấy chung bánh các ba thấy cả thánh các ba thấy châu nam các ba thấy hay đo lô ngó xu hay gì hay ngày nào của khơi các ba thấy mà mình chọn cho bé bà chạy ngó gì anh nhót chạy đồ một mà hôm đấy chạy thơ được mà một nữa làm men tê cả na chạy chở một na và này bên đây cả na ca nâu rồi còn châu chạy là nắng chân cả na do một bậc kia này cốn một đây cả na châu chạy là nắng sừng không tha pê cả na bậc kia này cốn tóc ma là nắng tọt đo bên đây cả na hay châu chạy tập bên đây lô nâu rồi nên men châu chạy là nữa nâng à phô nẹ chán đâu rõ nín ôi châu chất tập đây nó mà dây lên thế à quay đây mà trong bà chạy trong chẳng nói chẳng trong bà chạy thà vừa men dương bà kênh kho các bà thầy nó lại đi vừa bà cọt mà rồi phía rồi tôi chạy nhà nó kho các bà thầy thế mà tia ho mùi nhiệt nhôm sẽ đảm tia ho thà kho các bà thầy mà sạ đầy nhôm cho mau ở lâu nắng ốc bà mát đôi nhôm cho lôi mà liến với nhau tờ nẹ mà đài nộp nộp bách rồi nộp phòng chàm con nộp nộp bánh với nhau lôi tờ nẹ mà đái nó có bông trăm mà liên lôi không mày ở tia ho tại giấy ban lôi mà liên nâng à ốc bà má đôi con cái thật bọn ngày nắng này vô bài tao mà sát kho bà tây mà sát nó ốc bà má đôi mai ban lôi mà liên chân mà đái ban lôi mà liên nâng mau mẹn bà con tham mai mà anh mà liên nâng mà anh tinh tao kho bà thấy đâu dương ớt miên cầm nọt chân đấy dương chun tao qua nông nay bọn của sao thà ban mà liên nâng hái cứ quạt chân vô mà liên nâng tao thưa ấy có ban này sẽ quạt bỏ không chấm luôn lôi mà liên áp tập hiệp mà liên nâng ai thưa ấy ban khác cứ quạt chân vô lôi mà liên nâng tao thưa ấy có ban đây tam chặt quạt nực hơi ở tia ho mà liên nâng quạt nực hơi tao đọc mới anh chân kho ba thấy có tên kho ba thấy thơ kho ba thấy mà quạt chân nực hơi bằng em giờ đọc mới là tên bằng em mà quạt chân hơi sờ lọt giờ đọc mới là tên sờ lọt mà chân nực hơi ấy cứ quạt từ trâu từ tên là bọn nó không chấm luôn lôi mà liên bằng giang nam mình bọn của sao lại dương thưa ban đọc hiệp rồi tàu nẹt mà đại đọc hiệp rồi mền các bà tây tranh các bà tây tí chặt quạt nực hơn chọn ấy quay tết ban là bọn nằng màu không chấm nuôn bọn của sao lại còn thưa nằng chấm nuôn phần nát prau phần nằng ban ở đại prau lược phần nằng đôi lôi mà liên chun tàu mà liên prau ban để chấm nuôn mà liên nằng tí bọn của sao dương thưa ban đọc hiệp rồi quạt prau không đọc hiệp rồi nằng ó prau ban thưa ban một hai hiệp rồi prau một hai hiệp rồi nằng ó bắt nằng không đọc một hiệp rồi được một hai hiệp rồi nằng quạt nực hơn chọn ấy cứ ban nằng toàn này giấy sắp toán này nè phân hiệp dầm lì nè ọt miên bọn dược đại tranh năng tầm mong tì nè bọn của sao năng tớ bọt thầy than xâm rạp quát nực hơn chồng ấy quay tết ban là bọt năng màu chạy nực hơn ấy cứ ban năng màu mẹn tranh ta là bọt năng bởi kênh nào là lâu nít tranh bởi kênh ấy tranh năng ọt tì bỏ đôi mà tì ho đôi lùi mà liên chân ban mà liên ấy chồng quát chồng phư ấy có bán không chấm luôn lùi mà liên năng nè ấy bởi chết tập bởi kênh ấy ban năng đại ấy dùm mẹ năng đôi ta lâu nó ngay dây khắc bà kênh tung đê tung bà kênh lốc xe sắp mẹt đã tung quen quen nông cao bà hiên hay bà kênh tung xe sắp mẹt buông xuống xe cha bà thân cao chiếc nà nà xa đôi tung quát nó sẽ lành ai tung bà lần nghĩa chứ bà cao mà phuộc xe sắp mẹt đôi tung nó hốc tiền nà bạn đấy
nè với men bạc kim say chanh màu chăng là mong tết bon của sao lúc về sầm rạch mới vừa lọ pha lắm vừa lọ đôi thằng mà bị chẹt càng đau này chăng bỏ nè chăng à say lời chẹt dương bằng ao từ đầu sẽ cây chỉ đẹp là đập bay bàn bon bàn của sao pha đo nẹt mà đài bỏ bục bỏ dướng nè cứ à say lời dướng thưa chỉ môi lục nẹt miền sơn cày bị thưa chỉ môi nẹt miền sơn hái tơ mọc bạc kim giờ hạt thằng tiền năng tê tết ao được to đáy sạc kẹt chăng tiền năng tê tết mọc rục tiền được to nè nấc là lắc chỉ pop pop cà rây chôn bỏ dướng chỉ bị say nẹt để snap tờ hái từ tua yok bon ko sol nang phong ba kwat mon tu tua trech o te tuok bai che bon nang ta dal hai ko mon samraich me phol dal kwat dae khnyom pakana som chlai panang som preah ma thai bong meta chuoy bompeing a nyet nyom pro srei tang os kaot chat chreah thla krup pro ang krup khnie som anumotania bon na sa thu che kao kala se prakin po anut the da mien panya vieng vai neak ban riep rom bọt sài nợ ăn thần đầy lâm xa đầy về thô tì xà chun đập bột bò để sẵn nhiệt nhôm vô lên đấy nhôm vô lên á nâng ngay lục ta phẹt cái đây lục tì bánh mình thàn chân hay chăm phần ná vô phần đăng tới phần nà nâng sông và chọc trâm phần đăng ruột pha nơi tư sàu tịch tiền đàm bay và hai cách ca ngày đi hai bàn tận lập máu miên nơi vọt mùi tiệt là ngay thầy bảo ông phải hành luật thế luôn niềm vun từ phùng chàm nè từ phùng chàm tiệt chẳng cùng ai dựt đầm ná dù đầm đê ấy phải chọc và thoa tì sna ngày ni còn đằng cho hai môn đừng phải chọc sông phát đam bột bò thì sát nẹ sai một phân là ngay nhiệt nhôm nẹ sai một phân vì thế và thiên phung mà nụ phung mê phung sở ma chức phung ấy thằng o nè tụ tụ ngô ở môn cài ai nông ai nhưng ngày chúng ngày chúng ông hay ngày mà cái ông bị ngày ông mục vọt tay tụ dễ em vẫn lưng về ông thì lên tròn trên đá kia mấy cho lắm đi tranh phỉ và phê là đây bỏ về cua thằng mày á nâng mò vì tập phi đó chẳng nè sông khang sẽ em phớt riệp chồng tu tục ông chun đồng đá đồn ta nè cao tài nhâm lấy của con trôi chất mưa tu chẳng đây nè đôi trẻ nốt thê lúc và chạy chẳng mẹ trôi chất ấy đạn đang bán mẹ tình tu của tư ơi tình nhâm mà đây nè và là cần ra nè sẽ em phớt riệp chồng tu vờ ngày chúng nhưng ông tu và giặt chánh tu vọt nè nghe hay phút bò thì sát nhiệt nhôm bong phôn chẳng o vọt nhiệt dương ở lấy thư bởi hía chua chul phung tại chua chul nâng ai hai tờ bố lấy nơi tu tờ ơ mư bởi hía phong bởi nơi ấy khóa ấy chạy chui phương này tới chạp hai nhôm bà cạn nà thma xông chô ruông đòi thom mà tiến xâm đầy bà thò tì sná phần đăng châu đàn bày bán chế bà nhà sma ở đây chung tờ nhiệt nhôm phút bò thì sát mà cha đam tiên và thiên đam bon chìm vui nâng lục mà cha hoa lệ thể rú phân phẹt cái đấy miền bà man phần này xôm của sao phà bon ban xâm rạch đo và đệ săn thị vì nhiên đọc bò lục của bà sọ nhâm đại ban chạy thán chạy lục nít tờ cằn lục khẳng múc mà rồi cho dù dìa là hai dù là hai cũng rục mà chân nằm rôm tiên của phụ nhiên tiền lai đại ban chạy thán chạy lục nít tờ cằn lục khẳng múc mà rồi cho mà phòn chiết của phụ nhiệt tầng lúc nơi tì nà cả lây nà á dân tì thạ xà mà cả mẹ xông chúi mà phở đây sạch thán nơi tì nít đầm bây trê cho á nà mô tử nế bốn thò mà tiên sẵn kê dân nế kê phí đai lục ba sọ mốt nâng con ba xì ca mốt nâng con trái ban riêp chấm và tự chún nông bì nì bà lục nẹ mên con ban tử tùa hai xông ban tử sòi sốc nơi sổ cơ tệ phúc mên than xua bà rộng và sốc chìa đa âm bà lục nẹ men con ban ca tì phung phu hai cả sông ở rừng rất tịch phung phu chia phải dù phiếp to điện tứ công bay ạ khàn lai nhiệt nhôm phật thờ bò đi sát đại bán ông quy tròn trạp đạp và thoa tì sná đòi cổ rúc đời chật chăng không ngọc ca về lia kia ni sông ban sông rạch nơi bè phút tập po tiếng buôn và ca ở dụ văn nạ sọc khạp và lẹ công bay kliên kliệt lai ạ yăng thom mà tì sá nực thệ tá ri bà thoa tì sná cơ sân là mặt thầy chấp tại phần này anh ê văng